Kamu bertanya, aku akan coba untuk menjawabnya. Bab gelombang fisika SMA kelas 11. Dua titik yang fasenya sama, fase sama. Fase sama itu jaraknya harus kelipatan lambda. Jadi kalau jaraknya itu 1 lambda, 2 lambda, 3 lambda, dan seterusnya. Kalau fase berlawanan, kalau jarak antara dua titik itu setengah lambda, 3/2 lambda, 5/2 lambda, dan seterusnya. Maka fase sama itu S dan V ya. Dari sini ke sini itu jaraknya 1 lambda. Next. Di puncak dan di antaranya ada satu bukit. Satu di puncak, yang lainnya di lembah. Di antara kedua gabus itu ada satu bukit. Nah, berarti sini ya. Antara puncak dengan puncak itu 1 lambda. Berarti ini setengah lambda, ini setengah lambda, ini 1 lambda. Berarti jarak antara dua gabus itu adalah 3/2 lambda, 60 cm. Maka lambda 60 dikali 2/3, pindah ruas. Berarti ini 20, 40 cm. Kemudian frekuensinya 2 Hz. V sama dengan lambda kali F, 40 kali 2, 80 cm per second. C ya. Next. Apa-apa yang ada di luar kurung ini kita masukkan dulu. 200 pi T min Vx. Depan T itu omega. Depan X itu adalah K. Maka omega sama dengan 200 pi. Omega itu 2 pi F. Maka F sama dengan 200 pi dibagi 2 pi. Maka F-nya adalah 100 Hz. K itu 1 pi. K itu rumusnya adalah 2 pi per lambda. Lambda ke atas, pi-nya ke bawah, pindah ruas. Maka lambdanya adalah 2. V lambda kali F 2 kali 100. Kita lihat satuannya dalam cm ya. 200 cm per segi. 200 cm per second. A ya. Next. Kita definisikan A-nya 0,5. Nah, ini kan dari sini ke sini 1 lambda, dari puncak ke puncak. Habis itu ini setengah lambda. Setengah lambda ini 1 lambda. Berarti 3/2 lambda itu 3 meter. Lambda sama dengan 3 kali 2/3, pindah ruas ya. Lambda sama dengan 2 meter. Kemudian berarti dia 3/2 periode juga, 6 second. T sama dengan 6 kali 3/2, pindah ruas jadi 2/3. 6 bagi 3, 2. Berarti T-nya adalah 4 second. Kita cari omega itu kan 2 pi per T. 2 pi per 4 setengah pi. K itu 2 pi per lambda. 2 pi per 2 berarti 1 pi. Kemudian nggak usah, nanti dulu. Y sama dengan sin ini bergerak rambatan dari A ke B, berarti ke kanan. WT ke kanan min Kx, kalau ke kiri plus Kx. Y sama dengan 0,5 sin omeganya setengah pi min pi. 2 pi-nya keluarin.
2pi keluarin berarti ini, oh ini T-nya lupa ya. 2pi dikeluarin berarti ini 1/4 T. 2pi dikeluarin ini setengah X. Nah karena ini kan aslinya gelombang sinus tuh gini kan. Dia bergeser ke kiri 1/4 gelombang. Maka ini diubah. Y sama dengan 0,5 sin 2pi 1/4 T min setengah X. Ke kiri itu dikurang. Kurang 90 atau 1/4 pi sih sebetulnya, kurang 90 pi. Maka yang benar adalah 1/4 pi kurang dikurang ya. Bentar, ke kiri ini harusnya ditambah ya. Ini min tambah, berarti yang benar adalah B. Bergeser ke kiri ditambah, bergeser ke kanan dikurang. Next, kalau mencari nilai yang di luar kurung masukkan dulu 120 pi T 4 pi X, depan T omega, depan X itu adalah K. Omega itu adalah 2 pi F, besarnya 120 pi kali pindah ruas jadi bagi 60 Hz. K itu adalah 2 pi per lambda, besarnya 4 pi. Lambda ke atas, 4 pi ke bawah karena pindah ruas, maka lambdanya adalah setengah meter atau 50 cm. V adalah lambda kali F, 50 kali 60. Dia mintanya dalam meter ya. Berarti setengah kali 60, 30 meter per second. Jawabannya adalah C. Next, periode gelombang katanya 2 second. Berarti omega kan 2 pi per T. 2 pi per 2 berarti 1 pi. Kemudian ini ke sini 1 lambda, ke sini 1 lambda. Berarti lambdanya adalah 4 meter. 1 bukit 1 lembah itu 1 lambda, berarti 1 lambdanya adalah 4 meter. Lambda itu berguna untuk nyari K. 2 pi per lambda, 2 pi per 4 setengah pi. A-nya 0,5 ya. Y sama dengan A sin omega T min ya, karena bergerak ke kanan. Y sama dengan 0,5 sin omeganya pi, K-nya setengah pi. Kalau 2 pi dikeluarin, maka ini setengah T min 1/4 X. Nggak ada ya kalau 2 pi dikeluarin. Sebentar aku periksa lagi, takutnya aku bikin salah. T periode gelombang 2 second. Udah benar. Omega lambdanya 4 meter, 2 pi per lambda setengah ya W pi, K-nya setengah pi. Seadanya, nggak ada yang benar, seadanya ya. Next, arah rambat ke kanan. AB 6 berarti omeganya 1 lambdanya 4 ya, karena itu 3/2 lambda. A-nya 0,5 meter. Kemudian kita cari A ke B kan 1/4 second ya, itu kan 3/2 periode ya, karena 3/2 gelombang, 3/2 periode dalam waktu 1/4 second, maka T 1/4 3/2 jadi 2/3.
1, ini 2, jadi 1/6 second. Cari omega itu 2pi per T. 2pi per 1/6, maka omeganya adalah 12pi. K itu 2pi per lambda, maka K itu 2pi per 4 setengah pi. Berarah rambut ke kanan, Y sama dengan A sin omega T min Kx. Y sama dengan 0,5 sin 12pi min K-nya setengah pi X. Kalau pi-nya dikeluarin, ini P-nya lupa. 12T min setengah X. 12T min setengah X. Berarti jawabannya yang A. Berikutnya 2 lembah dan 1 bukit ya. Jaraknya 100 cm. Oh, dua-duanya di puncak. Ada 2 lembah dan 1 bukit. Berarti di sini 2 lembah, 1 bukit. Berarti dari sini ke sini itu 2 lambda. 2 lambda 100 cm. Maka 1 lambdanya 50 cm. Kemudian ini masalah frekuensi, jumlah getaran per waktu. 20 kali per 4 second berarti 5 Hz. 5 Hz V-nya lambda kali F, 50 kali 5, 250 cm per second. Berarti jawabannya yang E. Next. Beda fase. Nah, selisih waktu yang diketahui 4 kurang 1 itu 3 second. Berarti kita butuh periodenya. Periode itu dari omega ya. Y sama dengan 2 sin 3/4 VT tambah V per 2. Nah ini omega. Omega itu depan T. 3/4 pi itu sama dengan 2 pi per T. T ke bawah, ke atas. 2 pi ini ke bawah. 3/4 pi. Kalau nyebrang ya. Berarti 8/3 second. Nah beda fase rumusnya ada 2. Jarak per lambda atau selisih waktu per periode. Nah, karena yang diketahui selisih waktu ya udah pakai selisih waktu 3/8/3. Berarti 9/8. C ya. Next. Pi-nya masukin dulu biar gampang dibaca. 100 pi T min 0,5 pi X. Amplitudo 0,01 meter atau 1 cm. Berarti benar. Frekuensi itu dari omega ya. Omega sama dengan 100 pi karena depan T itu 100 pi. 2 pi F berarti F-nya 50 Hz. Benar dong. Kemudian lambda deh. Biar kita tahu 3. Walaupun udah pasti benar kan. Kalau udah 1, 2, 3 pasti benar. K itu depan X. 2 pi per lambda sama dengan setengah pi. Maka lambdanya adalah 4 meter. V sama dengan lambda kali F sama dengan 4 kali 50 sama dengan 200 meter per second. Benar. Karena ini kurang, benar, dia ke kanan ya. Jawabannya adalah E. Y sama dengan 50 sin, pi-nya masukin 20 pi T min setengah pi X. Cepat rambat, berarti nyari. Ini W-nya, omega-nya, ini K ya. Omega itu adalah 2 pi, rumusnya 20
2pi F, maka F-nya 10 Hz. K itu 2pi per lambda, sama dengan K-nya nilainya pi per 2, maka lambda itu adalah 4 meter. V lambda kali F 4. Oh, ini semua dalam cm ya. Berarti ini cm. Karena semua dalam cm. 4 kali 10, 40 cm per second. Berarti jawabannya C. Hati-hati di satuan. Next. Masukin dulu 2pi-nya. Y sama dengan 4 sin 20 pi T tambah 2pi X. A-nya 4. Semua dalam cm. Berarti benar ya. Omega depan T, K depan X. 2pi F besarnya 20 pi, maka F-nya adalah 10 Hz. K-nya itu 2pi, rumusnya 2pi per lambda, maka lambdanya adalah 1. Frekuensi 10 Hz benar. Ini dalam cm, berarti benar ya, karena ini dalam cm, maka ini 0,01 meter. V-nya lambda kali F 0,01 kali 10 berarti 0,1. Dalam cm. Cm 1 kali 10 cm per second. Benar juga ya. Berarti jawabannya adalah E. Next. 0,4 pi kita masukin. Berarti 8 pi T min 0,4 pi X. Depan T itu omega, depan X itu adalah K. Omega sama dengan 2 pi F, besarnya 8 pi, maka F-nya adalah 4 Hz. K itu rumusnya 2 pi per lambda, besarnya 0,4 pi. Lambda 2 pi per 0,4 pi. Berarti lambda 20 per 4. 5 cm dalam cm. V sama dengan lambda kali F. Lambdanya 5, F-nya 4, maka 20 cm per second. Next. Kita masukin dulu 2pi-nya. Y sama dengan 10 sin 20 pi 2pi T min 2pi T berarti min pi per 6 X. Nah, ini X-nya 1 meter, karena dalam cm berarti 100 cm. T-nya 1 second, berarti YB sama dengan 10 sin 2 pi, T-nya kan 1. Ini pi per 6 kali 100. YB sama dengan 10 sin 2 pi min 50 per 3 pi. YB sama dengan 10 sin 2 pi kurang 48 itu berapa tuh? 16 ya. 16 2 per 3 pi. YB sama dengan 10 sin min 14 per 2 per 3 pi. Satu putaran 2 pi, maka ini jadi min 2 per 3 pi. Min 2 per 3 pi itu kuadran 3. Jadi kalau min kan ke arahnya sini, berarti ini 2 per 3 pi, maka ini adalah pi per 3. Pi per 3 sin di kuadran ketiga itu negatif. Min sin 1 per 3 pi dia. 10 min 10 sin 60 setengah akar 3. Maka min 5 akar 3. Jawabannya adalah A. Agak ribet ini doang kayaknya. Next.
A-nya 5 cm. Ini 2 gelombang ya. 2 lambdanya 4 cm. Maka 1 lambdanya 2 cm. PQ berarti dia 2 periode karena 2 gelombang. 0,2 maka T-nya adalah 0,1 second. Omega 2pi per T berarti 2pi per 0,1 20 pi. K 2pi per lambda 2pi per 2 berarti 1 pi. Y sama dengan A bergetar ke kanan berarti sin omega T min karena ke kanan Kx. 5 sin omeganya 20 pi T, K-nya pi X. Pi-nya dikeluarin, tinggal 10T min X. 10T min X, nggak ada ya. Kita cek lagi, takutnya aku bikin salah. A 5 second, 5 cm udah betul. 2 lambda itu adalah 4 cm, maka lambdanya 2 cm udah betul. 2 periode 0,2 second berarti T-nya 0,1 second. Omega 2pi per T kali 10 udah betul. K 2pi per lambda 1 pi. A oke 20 pi min K-nya pi, pi-nya dikeluarin tinggal 1x. Px. Oh, aku bikin salah justru di akhir ya. Kan yang dikeluarinnya 1 pi, maka ini 20T. 20T min X. Berarti jawabannya adalah D. Soal udah habis. Demikian.